Mi deh a Natty Fly shop deh so. Said place weh mi get shot, mi deh. And laser a shine from centre gate inna mi face. Mi block two sound, mi laser still a shine. Still a shine, so mi seh, "Bloodclaat, a disrespect weh yuh a get a." Yuh know something a go gwaan, but mi seh, "Cho, run." Nah run from mi place. Farm mi deh. And mi farm mek mi round deh so. Mi seh, "Cho." But mi know it a go gwaan. See seh dat a come up. Yeah, 'cause a few night before mi see dis laser, mi stand up down deh and dis laser straight inna mi face, yuh know, inna mi eye. Nah shine down a mi foot or nowhere. Straight inna mi eye, so mi ask a who dis a dis so. But mi cyaan know di man weh a shine di laser. But di laser come from outta my place, 'cause di laser deh inna my house deh. Di laser reach round a Prince. So di man weh have it a shine pon mi get it from up a Prince, from up a my son yard it come from. So mi know mi a go get it, but yeah. A nuh something mi a do and mi cyaan seh lef it. And a wrongs yuh a do, dat is a stop di wrongs. Yeah. Yeah, there's a moment when mi a do something wrong, mi woulda stop it. Dat nuh something wrong mi a do. Mi just stand up down deh and dat mi see a shine from centre gate. Straight inna mi eye, so mi seh, "Bloodclaat, a death dis, yuh know." Man a shine a laser pon yuh so. Mi just lie down deh so till daylight. Yeah, man, mi tell yuh seh mi leak out, man. When mi move from deh so mi empty, yuh know, blood leak out. And mi seh a nuh one time mi leak round deh so, mi get chop round deh, mi get stab round deh. Time mi been stab round deh one time, yuh know. Get chop up round deh one time. Blood, yuh know. Yeah, man, lie down deh so till daylight, sun hot, yuh know. Police come. Tell mi seh him round deh a drive up and down whole night. Mi tell him seh, "No, man, 'cause mi deh a look fi peenie light. A man shot mi, mi a look fi him return come kill mi." So dat's why mi mostly move up. Mi couldn't go lie down deh so. Drop a ground lie down deh. Man, mi must come look seh, bumboclaat, mi shot a Pestilence. Mi a go look if him dead, yuh know. Time walk weh, shot mi and walk weh gone. Mi must return again come look if mi dead. 'Cause mi see if mi shot a man and lef him, so mi a go look if him dead. A dead man tell no tales, yuh know. Well, dat di spirit yuh return weh yuh come from. Yuh cyaan go back weh yuh come from. Yuh cyaan reach weh yuh a go. So dat it show mi seh, just go over deh so, go lie down pon a chair deh so. Mi just tek di cardboard pon mi knee. When mi wake inna di morning and see mi craw up and all kinda sitten pon mi, a wonder seh when mi get dem ting yah pon mi, craw and dirt, and mi seh, "Yeah, man," a seh, "Yuh knee yuh come pon, nuh walk yuh walk." 'Cause mi deh whole night a look fi Pestilence again, yuh know. Not even sleep. Rastafari. Not even sleep, yuh know. Just lie down and look fi Pest come again, yuh know. 'Cause mi see mi shot a man and mi a go mek sure seh him dead. So mi a look fi di return. So not even a peenie light mi nuh trust. And mi nuh see no light at all. 'Cause man, when di man wake up, him seh, "Rasta, yuh shoulda call mi, yuh know, yuh man inna yuh house." So mi shoulda wake him up. Mi tell him seh mi nuh come yah so fi wake yuh. Gunshot a fire out a door, yuh wake up a man fi come out inna gunshot. Yeah, so di spirit led mi fi come rest. 'Cause mi memba seh, "Oh, Mister Macabre, veranda chair, 'cause yard weh mi go regular." Mi family dem too, mi seh, "But mi family have veranda chair, better mi go lie down pon it." First ting mi seh, "Cho, yuh cyaan pay back fi dat. If yuh want million fi it, yuh can buy back fi it." Seh, "Look a blood right out, blood up now, and nothing else, go lie down." Till sun rise hot. 'Cause when sun rise and people come out, dem realize dem hear whole heap a shot, but dem nuh know who get shot. If Natty Fly went out, 'cause him lie right a him window deh so. Not even a chain from di window. Not even half chain. 'Cause di man weh shot mi wanted by Babylon. Suppose a Babylon shot him. Dat true, all now mi and di man nuh roll nuh tight way, 'cause mi a seh, mi get shot out deh so, well, yuh nuh haffi inquire. So, as a man weh a fire bumboclaat gun, yuh must know bout gun. Must can, yeah. Well, police dem fi get a car, man. Dem a chat some foolishness like nuh want no sense. Mi cyaan go inna jeep this. Siddung inna jeep get shot, so a dead mi a dead. Yeah man, reject dat. Mi tell dem fi send fi da man weh mi send. Refuse about sweet ting, cause dem a tell mi, "Oh, a car deh." Mi seh, "No, man." "Oh, dat." Mi seh, "No, man, mi nah go inna dem sitn deh." She reject ride and dem seh fi send Burke bwoy or something, seh send call Burke out deh, Burke a backyard. Well, lie down inna dat, yuh know. Lie down flat, nuh siddung. No seat fi siddung. Throw down a whole piece a sitn in deh, lie down pon inna di back. Wagon, yuh know. Yuh lie down straight. No sitting down. Grandman a bleed so cyaan siddung. Cause yuh inside bleeding inna yuh, yuh know. Drown yuh inna yuh own blood, can drown yuh, yuh know. Yuh inside bleeding all the way. A lay weh mi lay help mi, man. If mi siddung, mi dead, man. A nuh lift, nobody nuh lift mi up neither. Nobody nuh lift mi up wid ting, yuh know. Mi get up offa di chair and walk go lie down in deh. I don't get a lift from mi get shot. When mi go hospital, mi get lift. Dat time mi nuh know wah a gwaan. Cause mi can tell yuh seh a four man lift mi up, carry mi in. I struggle going down, mi struggle, struggle, after mi haffi tell di man seh, want him fi drive pon di whole road. Cause police deh before him a mek noise wid siren. And him a try run down police. And I know seh mi inna back deh a batter. So mi haffi a tell him fi cool and mek police go along weh dem a go. Cause whole bad road from yah go a Wakes go along a Falmouth a nuh Good Hope, yuh know. A di wickedest road dat, yuh know. Seh road stay and it never better. Wickedest a gun is dat, man. Driving a car, trunk line down. Much gun pon dat road weh yuh see deh. Oh, yeah, sir, man. Mi nuh know when, mi know one part weh mi a go down, but after dat mi just lick out now. When mi reach down, when mi wake up again, cause mi see when dem tek off mi pants, cause mi have a ratchet and from dat mi nuh see it again. And mi know dat di pants mi nuh see again, cause dem tek off dem clothes deh offa mi. Right deh so mi know about when dem a strip off mi clothes. Cyaan tell yuh who strip yuh, if a woman or a man, but mi know dat mi pants tek off. If mi tell yuh, when mi a go through di operation, when dem a cut mi and a tek out wah inna mi. Mi get a wake up one time and look inna di bucket, it come like when yuh kill a hog and tek out him belly. So after recovery now, di doctor tell mi seh, Mister Lloyd, yuh know seh a lot a ting get damage inna yuh structure inna gunshot. Yuh spleen. Yuh spleen is a ting weh keep yuh from, protect yuh body from all those destructive elements weh come cross. Dem seh yuh spleen get shot up, yuh know, damage by shot, so it haffi tek out a yuh. Yuh see all, yuh know, people have certain sick asthma and certain catching sick, don't go beside dem, yuh know, or have nothing fi do wid dem. So, tell 10 time fi day mi tell yuh dat. So remember I tell yuh, yuh know, don't par wid yuh, cause yuh spleen gone. A lot a ting taken out a yuh body. Cause dem know yuh cyaan live without, yuh know. Yeah, man. Mi wid di seven gun, nah ask how much gunshot him tek out a mi, cause mi seh mi waan ask, but mi seh, but dat funny fi ask di doctor. How much shot him tek out a yuh? And mi a tell him seh mi have one in yah so, but him nah pay no attention to mi neither. Yeah, man, a lot a ting get damage. Mi colostomy inna mi side, mi have it fi all one. And nearly 1 year mi have dis a mi side, yuh know. Man call it shit bag, but a nuh shit bag, a colostomy dem seh. Doctor dem pronounce. So yuh pass yuh ting when yuh eat yuh food and weh yuh pass out a yuh rest inna dat bag till di moment yuh go a toilet and it lef out a yuh. 1 year mi have it a mi side, yuh know. Dat people a tell mi seh, Rasta right now, him seh it cyaan go in forward. Seh dem never see dis yet. Dem never see no man have dat and it go back inside. Mi seh, yeah, mi haffi go back go put it in deh. Buss. Put Looking forward. Yeah, man, a 1 year mi have it a tek care a outside. Dat mean yuh can look pon yuh face. When yuh eat, yuh can look pon yuh face inna yuh bag. Man, yuh tek it up, yuh wash it and put it. Cause di plastic yuh feast inna, yuh know, after yuh feast inna dat, and go inna di plastic, yuh man dat haffi tek off and clean. Buy dat a store dat sell special dat bag. So yuh man just clean it up. Yuh know, so just like yuh a go a toilet and do, clean it up and put in a new bag over it. Cause it yuh don't use fi di day like yuh go a toilet, yuh know. But when mi go forward, a next repair three time him buss, a so mi waan buss it di third. Di bwoy a seh, dat deh operation, when mi go put in back di bag, mi nuh sew it up. Mi nuh sew mi side so good. So it have a bulge like dis, like weh yuh see, yuh know, dis. Him seh, "Mi will repair it, yuh know. Yuh know, cut mi and next time repair." Mi seh, "Yo, mek mi stay wid da one yah, sir." Feeling gone, man. Not even no feeling to yuhself a moment. No feeling. No feeling. From dat moment yuh nuh have a natural feeling again. All till dis moment. Yuh still live, but Jah Jah feeling weh Jah Jah gi yuh, yuh nuh have dat again. More time now yuh feel like yuh weigh 100 pound. Like yuh too heavy fi even walk. And mi and my bicycle come at mi too heavy fi lift up and go over di seat, yuh know. Yeah, man, feel like a 1 ton, yuh know. Your natural feeling dat nuh come cross again, dat gone. More time mi a wonder seh wah dem put inna gunshot. Drugs must be in deh, cocaine. Dem man feel light. Next time all dem feel like yuh tie mi waist wid a rope and a draw it. Girt it, yuh know. Dis ting yah destroy mi, dan di shot destroy mi already, but mi still a function di shot dem, yuh know. Di bwoy dog bite mi, man. It crumble mi ting right down, yuh know. Put mi right down. Cause mi deh a happy wid mi seven shot and a do wah mi a do. Ride round and go round a dis dog bite yah. Put mi right down, yuh know. A dog bite yuh and di sore nuh heal. It hard fi a journey pon sore, yuh know. Journey inna unclean sore, it nah go better. So a dis reach mi yah now. And mi try flop all those unclean, stop go up and down, stop ride bicycle. Siddung a mi yard yah just fi mek it heal. It still nah heal, yuh know. Yuh understand? Yuh get a lock off certain eating a tings, yuh know. Tings weh wi mek yuh flesh deteriorate, yuh know. Try eat tings weh wi mek di flesh come together, yuh know. Vegetation keep, vegetable keep yuh blood more flowing and loose, yuh know. Dat likkle pepper too. Pepper is a medicine, yuh know. Pepper is a ting weh blood circulation. So people nuh eat dem ting deh, mi a eat wid all dem ting deh. Alright, wi deh yah now, man, need help from all angle. Yes, I want some energy, I love some energy. It really set wi likkle dwelling comfortably enough dat wi can spend a few days a yah. I feeling, yuh know seh yuh nuh have no long, long time round di place. Feeling weh yuh have inna yuh structure. Yuh know, a struggle like dis, cyaan move yuhself, cyaan work fi yuhself. Yeah, yuh want a likkle three-wheel ting or something fi carry round inna yuh likkle community. Round inna yuh yard or round inna yuh community, more time yuh waan go to di shop or yuh waan, yeah. Yuh still nuh lie down, cyaan move. Yes, my Lord and Savior.